to say. Iyo loo nto ilife That is why the life yokuhamba noThixo of walking with God, ayibasebenzeli abantu abathetha too much. it does not work for those who speak too much. If ukhuluma 20, If you speak too much, sometimes uba nengxaki kule life. sometimes we have a problem in this life. Ngiyakuthi xa uthemba umlomo okhuluma gqithi. Never will God trust the mouth Le that moment speaks xa too ubona much. ubana uthetha too The much, moment God sees that you speak too much, soze uba wafuna uthetha into ezinkulu ngomlomo wakho. never will God want to speak great things through your mouth. Yona ubona abantu abasetyenziswa nguThixo amaxesha amaninzi. That's why you find those who are used by God most times. Abantu abathanda ukuthi cwaka. It is people who love to be quiet. Bathi cwaka for 5 hours behamba nawe. They can be quiet for 5 hours with you. Uqoma na sayaqala ngaphi man of God. And you wonder, where will I start have a conversation with the man of God? Asikhulumi Quiet. 20 We don't speak a lot. ngoba ekuthetheni Because when you speak, kuba khona energy oyiluzayo. there's the energy that you lose. So yiyo loo nto mawufika phambi kwalo muntu When you come uyakukhathaza before the person so that believes you, uyaphendula you awuna answer back. energy yozibamba uba You have no ungacaphuki. energy to hold I-energy yourself back, to imke control nothetha yourself. too The much. energy is gone with speaking too much. Okulandelayo The next thing, ekuthetheni when you speak, kudingeka ubani you are needed. abe nobabalo lothetha. Then have the grace to speak. Elwimini lakho kube khona obabalo. In your tongue, let there be grace. uYesu kangabe nguYesu nje. Jesus was not uThixo just engabekanga Jesus. ubabalo elwimini lakhe. Without God putting grace on his tongue. So yiyo loo nto uThixo ethi That is why God says, le ngcongolo soze uyifumana ithetha nje you'll naphi never na find him endleleni. speaking anywhere on the streets. So even uThixo uthi uYesu soze udibane noYesu You will never find Jesus empempeza naphi na. speaking on the streets anywhere. Mawulandela izibhalo uyofumaniseka into yobana When you follow the scriptures, you'll find that abafundi bakaYesu bingabo basuka baqala incoko ngakumbi the disciple will be the one starting the conversation. umpostile omkhulu Especially the great ebesoloko apostle. inguye mane eqala incoko qho. You'll always be the one who starts the conversation. Hey Rabbi, Rabbi, kutheni uthetha nabo ngolahlobo? why are you speaking with them like Uyabonakala this? uYesu uthe cwaka kathethi nje You behleli can nabo. see that just Lapho keep nguye quiet. osoloko ezama uqonda bana He is the one who wants to know, kutheni kuze uthi pha why did you say this thing? abe seyaqalisa ubacacisela uba bekutheni And then ethetha we'll ngala start mzekeliso kulandawo. To explain why you use a parable. Bana in that ndakuva case. man of God. Who's second him when So God? funda ukuthi Learn to say. funda ukuthi Learn to say. uyalingeka You get to be tempted. mntana kaThixo Child of God, uyalingeka you get to be tempted ekuthetheni. in speaking. You Uyalingeka are kwilayini tempted in yothetha. the line of speaking. Mcele ubawo Ask God akuhlangule rescue ekuhendweni from nasekulinga. temptation Uyalingeka and ekuthetheni. ask. You are tempted in speaking. Awuthi xa ubona imeko uthethe lento umoya kaThixo alindele uba yithethe You wena don't say uthethe what the Spirit of ecaleni God so is expecting to say. uyalingeka You speak okanye amiss. uyayendeka You are tempted ekuthetheni. in your utterance. Yiyo nto ndivamise ukuthi That is what I normally say. nakwiiworkers ezisebenza ecaweni Even in workers that are working in zikhona service, iiworkers there are zothetha, workers to speak, kukhona iiworkers zokusebenza workers- ecaweni zithethe, to work at church and they speak. kube khona iiworkers And there are ekumele workers- ecaweni zingathethi. That a church that must not speak. Okay, laa mkhonzi nankuya phaya Here is this brother. uyasebenza endlwini kaThixo. He's working in the house of God. Asidingi athethe lo mkhonzi. We don't need him to speak. Ndisifuna sifuna sibethele qha. We want him to Asifuna just play the uthetha. drums. We don't want to speak. If uyathetha usinika into esingayifuniyo. If he's speaking, he's giving us something we don't want. So kukhona kwasecaweni imisebenzi A church that works, efuneka uyazi ubana xa ndiseva kule ndawo andithethi. I don't speak. Andithethi kulo I don't msebenzi. speak in this work. That's why. Laba khonzi bala These brothers, baba ngathatha imike ngo if they take the sithi mic mawucule bathule and they keep quiet, sobhidana nabo. we'll be, So lo msebenzi wenu wenzayo funeka ndithe nivule umlomo. you need to open your mouth.
So khona abantu ecaweni people at church ekumele bayazi ba umsebenzi should wami know that ngowothetha. My work is to speak. Umsebenzi wami ngowothula. My work is to keep Umsebenzi wami ngowobamba. My work is to Umsebenzi catch. wami ngowotshayela. My work is to sweep. Uthetha ntoni utshayela ecaweni? Why to speak with Ukhuluma people nabani? in church? Who are you speaking with? Endani ba uthi onkosisi You have to say, oh Lord Jesus, ezitshayela as indlu you yakho. sweep your house, Shayela ngengelosi zakho Sweep with yonke your indembe angels. esendlini yami. everything, But guess what? Uzawuzenza umsebenzi wakho ngokushumayela. you'll be like, your work is preaching. Mzalwane bada. Akuthethwa kula You msebenzi. don't speak in that work. If la mfana ume phaa kula camera If it's uyathetha on the phaya, camera and is speaking, wenza umsebenzi ngowakhe. he's doing a job. Umsebenzi wakhe uba makathathe ikamera His work is angathethi. just to hold the camera, not to Bufuna speak. uthetha makathethe emeetingini yakhe If on to speak, he will speak in his own meeting netimu yakhe. with his team. So akuthethwa nje. You don't just speak. Oh my God. Amanye amagama In other words, awunongena ecourt you cannot enter into the court umantye khona ufike uthethe. and the magistrate is there, you just speak. Uyofumanisa uhlwayo esikhawulezileyo if awunayo laa mali If you don't have that money, you will be iiveki fined. eziliqela uzachitha ngaphakathi. You'll The spend moment some time uthetha, inside. The moment you speak, so lixesha lakhe uba makathethe it is wena the okwakho magistrate that will kuthula. speak. You keep quiet. Bakhe wathi bakhe yakhala ifowuni yakho If your phone rings, uzawutshajwa wena mkhonzi. you'll be charged. So funa sizazi uba We need to know, sithetha phi. where do I speak? Umzekelo For example, ayinathi umyeni wakho umbona uthethela phezulu if it's your husband is nawe shouting, uthethe ayilo and xesha then you lothetha mfazi ndini then it's lixesha not the time lothula to ke speak, ngoku. women, you keep quiet then. Otherwise ingxabano iba phayana. The conflict and fight will start there. If umfazi akathandanga uyathetha, If you have to tata fight, thula. as a husband, keep quiet then. Thula. Keep quiet. Abantu andibazi uba banjani I namhlanje. don't know how people are these days. Abantu bazi abantu banjani na. I don't know how people are. Abantu bohlulana into kunamsebenzi. Okay. They're defeated by things that are not even important. Uyathetha umyeni wakho thula ke Your ngoku. husband is speaking, keep quiet. Thula ke ngoku. You can keep The quiet. moment uthetha, The moment you ethetha, speak while you speak. indlu yakho uyenza indlu yengxabano. You are making your house. Mamela a house of fight. ezinithetha As naye you speak ethetha. and he speaks and Iidemoni everybody zengxabano Demons of zifumene isango longena. have got a door to enter. Zakuyenza indlu You'll yakho make ibe your yindlu house yengxabano. to be a house of fights. Bezifuna nje bana They just wena want tata to- nyuka As a nonkosikazi husband, enyuke shout and zona God shouts, zizongena. and then the demons will enter. Yes. Kukhona izinto abazalwane. There are things, brethren. La bazaba khona ngomso kukhuluma more izinto I will speak deep more kakhulu things that are very about deep imali namashishini abo. about money and their businesses. So awuthethwa. You don't speak. Unyukile la mama? Your wife is Phazamisekile shouting, la mama? and it's just a Lixesha step. loba uthule. It's time that we keep quiet. Thula. Keep quiet. Thula. You You know, can keep quiet. bayapho tata babesithi Where are the fathers and husbands? andivile makabani. I heard my wife. Gone abasekho. They are gone. We don't have such husbands anymore. Yazi inkinga yintoni? Do you know the problem is? Kutshati boys It is boys ezivele that came esuthwini. out who just been initiated in mountain. to Kutshati manhood. boys It is boys who ezisuka can- esuthwini. that are coming from being initiated into manhood. Ayisebenzi lento yotshata kwabantu doesn't- abancane kuwo umtshato. To people who are young in marriage to get married. Ayisebenzi lento. This does not work. Vama xa ndixela uba ndithi amazwe amaninzi eAfrika kugcwele uyantlukwano too much. In many countries, Divorce too much, There's too yintoni? much divorce. Why? Ngakwenza lo mzekelo jasi eMalawi. I'll make an example for in Malawi. eMalawi In the Malawi, moment intombi yakho ithandana nalaa mfana the moment your daughter starts dating, abazali bathi kuye the parents will entombini say yakho to the daughter, thandana naye dating so uhamba uyohlala kuyo siphungulele umthwalo you can go live there. asinamali asinakutya We don't have money, we don't have so food. uyohlala phaa You can go live with him. go there yofika You'll find idivorce that you know divorce- yinto egcwele everywhere There's yintoni something all over. Why? bathi bothandana ifemeli umama notata bathi The mother, the hamba father will say, go bohlala phaa kuye and go live with your so boyfriend. laa mfana uzawuthini What will that do? uzamtshata ngenkani Will marry that girlfriend by force.